Ugesi okhiqizwa ngendlela enganukubezi imvelo usuvele uqalile ngeqhaza lawo ukwehlisa umthwalo wokuhlinzeka ngogesi obhekene ne-ESKOM. Ugesi okhiqizwa ngomoya uneqhaza elikhulu kwezamandla e-Eastern Cape njengoba ukhiqiza amandla kagesi acela enkulungwaneni yama-Megawatts. Ezi-wind turbines zisebenzisa umoya ukunciphisa umbane kwaye zakhiwa ngonyaka 2014. Sithetha nje zingamashumi amathandathu ezakhiweyo kule fama iseJeffreys Bay. Ezi turbines zizisa umbane kwizindlu ezilikhulu ne-15 kulo mmandla kwaye nombane uhla ngomyinge wama-25 ekhulwini. Ochwephesha bathi ezi turbines zingaza nesisombululo kulo cimicimi wombane. Eastern Cape, there's close to 1,000 megawatts of wind power running at the moment. Up till now, there's been about 3,500 megawatts of wind power procured in the country. Some of those wind plants, power plants, are still being constructed. So currently, there's about 2,000 megawatts of wind power plants operating. Le nkqubo isetyenziswa yokuvelisa ezi turbines ijolise ekuveliseni malunga ne-megawatts ezi-6,300 zombane xa le nkqubo yokunciphisa umbane sele igqityiwe. It is really important for renewable plants to contribute at this point because of the, as we mentioned, the fact that there's this transition going on. There's definitely a shortage of available capacity at the moment. Le nkqubo yokuvuselelwa kwamandla ombane sele idale amathuba engqesho angama200 kwaye elinani liyakhula. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseJeffreys Bay.